Kenapa ya si kecil batuk sehari saja berat badannya langsung turun? Nah, batuk ini memang berkaitan erat dengan berat badan. Batuk yang gak kunjung sembuh bisa membuat badan si kecil lelah, rewel, dan jadi tidak bersemangat. Nah, batuk ini juga mengganggu atau menurunkan nafsu makan pada si kecil dan jadi kesulitan untuk menaikkan berat badannya. Nah, gangguan tidur dan nafsu makan menurun karena batuk ini bisa banget mengganggu pertumbuhan si kecil loh bun. Makanya mulai sekarang stok madu herbal Flabby di rumah. Karena madu herbal Flabby bisa menjadi andalan ibu saat si kecil batuk. Nah, madu herbal Flabby ini diformulasikan dari madu asli ditambah dengan ekstrak buah mengkudu, daun cakar ayam, daun pegagan, dan juga biji saga yang diolah secara higienis. Jadi cocok untuk membantu meredakan batuk pada si kecil. Yuk langsung stok madu herbal Flabby di rumah, cek keranjang kuning ya.